Uniting the body of Christ. That is the thing that God is doing in these days. Amen bathandekani. Uzama umzimba wakhe ngoba umzimba wakhe uzakuva ngoku ukuba wenza ntoni umzimba. That is why at unite umzimba. Apha nje kangena pha what Christ body. That ngingena emzimbeni kaThixo kule yathi. Ngize emzimbeni kaThixo. Ukuthi ungiphathise into yomzimba ngoba uhlanganisa umzimba wonke ngomuntu ozibiza ngoba ungumntwana kaThixo wasindiswa ulungiswa yena ngoku sibe ngumuntu omnye sibe one body kungabi khona ozawuthi ayinje eyam nomnye wathi ayinje uBaba is not concerned about that but is concerned about the body and the heart. Amen. Amen. Bathandekayo. Nomxolisi nomselona ke selmosha ke. Amen bathandekayo. Sizawufunda ke ngoku. Ngicela into yokuba sifunde incwadi kaLuka chapter 1 verse 17. Ngithatha ngamagama kwezindawo sizawuzifunda. Asizifunda ziqala zifunda. Yena uya
kuhamba phambi kobuso bayo enomoya enamandla kaEliya ukuba azibuyisele inhliziyo zoyise kubantwana nabangevayo kuko ukuqonda kwamalungisa, alungisele inkosi abantu abalungisiweyo. Amen. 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 Yabona ke ngizocela amen kuba yenzele into yoku amen ebiwe nguSathane amadimoni. Andithi amen ndiza kumcela ubani? Amen. Aso kakhulu. Amen. Sizotya inyama apha le nto uyithandayo. Xa utya inyama uyonoka kukufuma nenzwane. Xa utya kumnandi. Amen. Apha ke kuthiwa kwiBhayibhile kaphi yena uyakuhamba phambi kobuso bayo. Yena nguYohane wayekazalwa engabikho kodwa wanikwa umsebenzi njengawe nam, ngoba nam sendinje ndandingekho nje ndanikwa umsebenzi ingazalwa ndabe ndizelwe wavela umsebenzi lo endiwenzayo ngoku njengawe. Awukawuqali wena wakho umsebenzi omele uyawenza, uzawuqala kodwa nansi into endiyizisile uthi uzawuhamba phambi kobuso benkosi enomoya. Umoya nawo ngumoya kaThixo owangenayo ngalami ndandibunjwa wakwaziyo uba bunjwa ntoni enamandla kaEliya. Amandla nawo ngakaThixo, ngoku Eliya wayinamandla kaThixo atransfereka kuye ukuba naye abe nawo amandla Eliya, njengoba uThixo emfake amandla sastatue nawo unamandla kaThixo akungenisile awangenisele uThixo kuwe ukuze uzohamba ngawo ukuba azibuyisele inhliziyo zoyise kubantwana. uYohane uzobuyisa inhliziyo zodada kubantwana. Niyayibona into ekhoyo, abantwana abafuni mzali, abantwana bathi into abazithatha, abantwana bayinto abayiyo, so inhliziyo zimkile abazali nabangevayo kuko ukuqonda bakhona abangevayo ekufuneka baqondiswe. Lo msebenzi phofu uzakwenziwa nguYohane ongekazalwa but uyanothelwa uba uzakwenza lo msebenzi akakazalwa. alungisele inkosi abantu abalungisiweyo. Uzawulungisa yiyo ke nto ndize kuyo apha, ndize kwaba batheni la balungisiweyo. Praise God. Zathixo abalungisiweyo ndize nomyalelo kaThixo weli xesha ngoba abantwana nabaya athe nto sidlwayo ayile nto bayiyo aba bafuna abazali babo abaphathela imela uyale. Ngoku ke lo uzele loo nto ingabi nguwe kulo myalelo uziselwe namhlanje, ingabi nguwe ngoko namhlanje, hayi ngokaYohane ubhekiswa kuwe namhlanje wena ulungisiweyo. So right uba uthi wonke umntu ophatha iBhayibhile noba ngowaliphi ihlelo usencwadini yoba ufuneka aziswe, ufuneka alungiswe ukwenza into erayithi kaThixo. Amen. Amen. Uzolungiswa wena ake yithi kuzolungiswa nandilungisiweyo uziwe kunguThixo uzahamba ngenyama awuzuqondisa. Amen bathandekayo. Exodus chapter 3 verse 7 to 8 sizobona pha kuzolungiswa wena ke namhlanje siphethe uhlangulo. Siphethe ntoni bathandekayo? Siphethe uhlangulo namhlanje luze kuwe uhlangulo wena ole ndawo. Wathi uYehova, ndizibonile obunene inzizi zabantu bam abaseyiphutha. Amazi ndiyambona ejongile ebona abantwana bakhe abaseyiphutha. Uthi ndizibonile iintsizi zam zabantwana bam ahlele yiphutha abantwana bakhe. Nokukhala kwabo bayakhala, badliwa zintwala, badliwa zizingqala, badliwa
izifo abantwana bakhe ngenxa yabo babaqhuba kalukhuni. umoya ongendawo nguye lo baqhuba kodwa abaya abekhutshwa ngabantu kuba ndiyawazi umvandedwa wabo. wazi nemivandedwa ukho le nto kuthiwa umvandedwa wenze into uthi soze nithini awunayo loo nto uzwe kuwe kodwa amen bathandekayo uthi ndizibonise izizama abantwana bakho ndiyihlile izamo athi futhi baye ezweni elilungileyo uzokuthathwa aphume abaleke nawe kwakukho into abakuthe ikanana kudala ukuthi abantu bathathe iphutha basekanani ilizwe lokuthula ilizwe libaleka amanzi ilizwe abantu bazilibele uthi ubusi usisa kuloo ndawo hayi manje madoda ndawo ngiva ngoku kuba kaloku sendiphumile mna sendaphuma ndidinto zezulu sendaphuma kuloo ndawo wandilungisa uthixo wandikova wandithini ndalungela yena nje kundibona zimali into zezulu ngoba eziya ziyabulala eziya nangoku amen bathandekayo uthi ke entosini uyibambe ndihlile nditheni bathandekayo usekuni apha njengaloku uhlile umntu ohlele uyambona onento emhle ekhoyo efikileyo kuyo uthi ubawo uhlile usekuni apha eChristbody usemzimbeni wakhe usekomzimba owakhe uzosusa izinto azosusa funa ezweni elilungileyo elibanzi ezweni elibaleka amasi nobuhle. nalo ke sifundele Isaiah chapter 1 siyakhales Isaiah chapter 1 bona bakhe manje ukukhayqa ukuthini mhlawumbe laze igama ukuyeka into obukade uyithini wenze ezinye intoni izinto inkomo iyamazi umniniyo neesile liyawazi umkhombe wesitshali senkosi yalo. Ke yena uSirayeli akazi uyazulazula ambebetheka ngapha uyeke indawo ebefudula esiya kuyo wodlulwa yinkomo noma ikweyiphi indawo iyayazi indawo elala kuyo iyayazi indawo edla kuyo kodwa lona umuntu unguSirayeli wamebetheka ngapha kodwa bekhulisiwe wondliwa nangelizwi kodwa ngoba lizwi alisabonakali ikubayele into kuye it is mixed ikubayele into ayiphetheyo ayilola hlobo lungcwele ngoba ubawo apha ethetha nje ufuna ubungcwele siyabazi ubungcwele ubungcwele awuzusenza into ezenziwa ngabantu ubungcwele ufuna ubungcwele wohlulwa ke ngokulomntu inkomo ugithwa inkomo lo muntu khawami abantu bam abaqiqi ke hayi luhlanga lonayo bantu banobugwenxa bewuya benza ububi nyana bonakalisayo bamshiyile uYehova bamgibile oyingcwele kaSirayeli babuyela ubuvile bamshiyile uYehova onyana abenza ububi buniwe nobenzayo anyana abonakalisayo zinto nozonakalisayo wena njengoba lapha uChrist body apha emzimbeni kuthi manje ntoni umzimba kabankathixo ulindeleke uThixo ohlala emzimbeni asisana ngxaki ohlala enhlizweni sasimkhuphile thina ulanto ithawuthi ayithanga problem livangeli lakudala elithi bathe masilazise uthe masiyibhengeze lento lokhu kungalazi ivangeli lakudala uzawulibona ngoku
umane ubulumva uyazi uba ubuye umva kancane yento ukhubekise ukutyekiswa apha mhlawumbe wabulumva waphinde wafika esinye isikhubekisi waphinde wabumva waphinde wafuyele awukwazi ukunyamezela wena ngoba wathi wawuthi didli wawadudu bona pha ngoba ukwazi ukunyamezela uyazinyamezela ezasezweni nangoku njengokuthethu siyeza uyazimezela kodwa le awufuni ukuyinyamezela uthi le mfonto enyamezela isingise bomini ngoba le isingise kufeni amen bathandekayo amen enkonzweni kuthiwa kebuya sokodutha inkomo kodutha nali esihle yazi apho ujakhona into endiyaziyo xa onakele ithi ibhayibhile yam umntu onendawo ngakomnye makathi makaye kuyo yazi loo nto uba umntu omkhulu uyakwazi uya komnye umntu uthazwe ndinengxaki uzawubusa pha into nathina sibakhulu funeka sibe ngolunye uhlobo ngoku lokwamkela izimvu. Verse 5. Yini na ukuba nimane ukubethwa nimane ukwanjisa ukutyeka yonke inhloko iyafa yonke inhliziyo inobulwelwe uthabathele enkwalini yonyawo kwesa enhloko akukho ndawo iphilileyo. Kodwa umuntu ahamba uthi umuntu umusa isiboko esihamba njengazethu nesithe siyahamba ngiphile athi sidibana zabedolo la mntu akakwazanga siso ubedinga abantu abanothixo egama likaJesu akhupha umoya lo uvela umntu. Amen bathandekayo. So le vesi ithetha nathi kuthabathele enkwalini yonyawo. Mamelani bathandekayo, le ndawo ndifuna siyimamele ngohlobo. Ndimdingele ukusuka entloko ukuyima uyomeza enyaweni andimkholisi uThixo ngale ndlela ayiyo. Ndibhonti ngamabali ozawabona ndizawaveza uzawuzijonga pha ubhonti kanjani na wena. Ithi usukele enyawo entloko uyoma pha akukho ndawo iphilileyo. Laa nto sithi uyesu simyekele ngenhliziyo simfaka emzimbeni the whole body because incwadi yamateyu chapter 15 verse 8 ithi bandibize ngemilebe yemilomo inhliziyo nansi ezonweni izona kodwa uyesu mkhulu bathi nanguya nangiyashikolo uphuma bangabukhona umala abanye sister bezogqitha kuye yitheni ngoku yasheba wenzela ntoni uyasheka uthixo uzabe rayithi no phuma ehlabathini isho elivesi ithi phumani ehlabathini zahluleni ehlabathini ningafani nehlabathi nezinto ezisehlabathini ayizo zakho xa ungumntu Christ futhi ungumzimba you are in Christ yes but when Christ ungumzimba kamzimba kodwa kwento zifuneka sizisusa nebandla andiphila kanjani ndilapha ndiyintshokosi yebandla zintoni ezicaca kum uzozijonga apha nawe ube ndiyintshoka qhuba abantu bayaphi ndibasangaphi ndinjani mna ngokuthixo usibizele emsebenzini wakhe bathandekayo nantsi imphi apha esapha uthi ngiyadlala nale nto ngoku uthetha uba usathana njengebuya nje uzawufaka umqwamzi ahambe nawe kodwa isithi ulo yesu uphilile unothixo kodwa uzawufike azinqwamisele wena ahambe nawe sikujongile sithi umama uzinde ebethakataka lo pulpiti kanti uphilonga we ngoba kubona ntoni ukhipha uphawu uza nophawu naye olokhona unjani uphawu lunazinto zini uphawu lwakho oluzawuthi kakufika lufika lungathathi kakufika lufika lungathathi lunjani
bathandekayo. Amen enkonzweni. Ngoku ke 16 sihlangene verse 16 sihlambeni ziqaqambiseni susani ububi benhlondizeni phambi kwamehlo ami. Amen bathandekayo. Le verse saphinde si-apply xa sigqibele into uba siyibone. Xa uzibone uzokuhlamba ntoni? Enkonzweni ukuzigcina ithi iBhayibhile yami endiyifundayo kukhuthalela ukuhlala uzimisa phambi kwenkosi ungumsebenzi okanye umsebenzi oyikikithekileyo. Awuhlale enkonzweni ungazijongi. Ingoma zakudala zale vangeli yakudala zazisisho zithi khawuzisethe mzalwane, khawuzisethe mzalwane ukuthi uhamba kanjani zingekafiki insuku zakho zokuhamba emhlabeni. Zisethe mzalwane, zisethe mzalwane ukuthi uhamba zingekafiki insuku zakho zokuhamba emhlabeni. Amen anjani. Animandelonga ya. Atinya. Kuba kaloku uthe apha kuthi ngayiqalisa lo mcimbi. What? Makaziswe. Kule ndawo uvela kuyo kufuneka ungahlalanga ufike umazisi ohlobo uzamva ngalo. Awuzuba sathetha into eninzi ngoba kufuneka kodwa uqale kule ndawo. Sanhliziyo bathandeka. Singena kuvuthondaba ngoku. Ihliziyo ngokufundela izinhliziyo zethu basilibele. Sebe sifundile. Into ekhohlisa umuntu into bathandeka yinhliziyo. Isho iBhayibhile ithi inenkohliso iyamkhohlisa nomnikazi wayo. Ngela xesha yotshona esonweni ikukhohlisile ulibele inkolo livelile lithi wena unoyesu uzofuna ntoni apha. Inkhohlisile. Ubawo ufuna umzimba wakhe ukokelelane uzothetha intwenye akukho hlelo ke ngokwapha uthetha ngothixo asamsebenzi noRhona asamsebenzi noChristbody asamsebenzi noKhangamayisenzi asikhatha noCovenant asikhatha neWisile asikhatha neRhaba. Into efuna uThixo yinhliziyo ezawuhlambuluka yahlukane nento zehlabathi izokwazi ukumelana nomkhosi ozayo. Uba lo mkhosi uzayo awuethe awuzulunga. Amen bathandekayo. Haleluya. Nansi ke inhliziyo. Isesisikalo nje sayo ke esi umuntu wonke uqala pha akazi ongasono usengumntwana uyeba uyathini esikolweni bantwana abasha nake ndangena ku-8 ugrade 1 mna phayana esikolweni sasiye sibe namachikini sibe nomama uthakathi umama ndifuna unyana ube uyaqala ke ngokungena emakhwenkweni zezethu ezo siyaqunsula iiphesi zomama seba imali nangoku umntu ayithathi imali ayiphiwanga zinto zapha esikolweni ezo. UThixo wathi makaqala apho umntu ayehamba ke egqiba eqhuba ngoba kaloku uSathane uyatyala utyale yakhe imbewu kaloku wenza lamhlola phaya ngela xesha abekunye noYesu noThixo pha awukadelela wenza yonke laa nto siyayazi. Uyatshala ke lonke into webe abakweba yonke laa nto iyakhula izofika kwesiteji ndizawuthetha ngaso. Uqale pha ngokumuntu uqale pha ondize bebe pha uthi ke makelekele ndize athome yiza ebeserayithi undize ngela xesha nam ndandimenzile
inhliziyo lokuqala le wonke umuntu wephasi wafika lekho nansi ke inhliziyo yesibili sekudala kalongoku unezando yilanto babe ngiyithetha ndithi yiza ukubonisa izinto ezikuphazamisayo aphendleleni kaThixo ngokusono Yesu kodwa ziyaphithizela zifana nengculaza asoze ziyeke uyawuthi ebhokisini ufuneka wena ube nesibindi ube nesigqibo uqiniseke ngento oyiphetheyo. Amen bathandekayo. Haleluya. Nansi ke le nhliziyo nansi ke le nhliziyo okay undela izwane Ncwadi yemizekeliso chapter 23 verse 26. Ndinike inhliziyo yakho nyana wami, amehlo akho akholiswe zindlela zami. Amen. Bathandekayo nanso yonke into ezayithetha uze wazi lento uba uthi ubawo mnike ntoni inhliziyo, amehlo akho akholiswe zindlela zakhe. uYesu ngisho lungaphakathi njengangoku ngisho yena uzoworkshopa ngalisike ngalo hlobo. This is a workshop enhliziyo ukuba xa uphuma apha ngoku uzawube uthetha ngolunye uhlobo kodwa uthetha lento uyithetha. Uthi ke ndabe ndithethile ndaqina mnike ke le nhliziyo yakho ngoba le nhliziyo kufuneka iye phaa kwi-Isaya ihlanjwe. uLuka chapter 12 verse 8 uthi izono zicelwa ngomlomo. Mhlawumbi wena wamkela nje Yesu wahamba yiyo lento zingapheli into aphendleleni wamkela uYesu wazicela izono zakho wazilahla azicelwa nje ziyalahlwa wahlukane nazo. Kaloku siyakwahlabathi elilisazenzayo uzawuya phaya usenza isono nawe uyonoma bathini uyonoma benze ntoni kalo ngoku xa uzawuya phaa hayi uya phaa umfone esihlanjeni uclear as Christ. Uzawuthi ike yenzeka noliyenzeka uSathane ezenza izinto izawuthini yenzeka lathini yenzeka ikhomeka apha kuwo ngoba nekaSathane kayifakwe ithathe ngoku noYesu uyi-implement ucele nabanye ubamoshe. Amen bathandekayo. Masenhliziyweni hayi angikathethi ngayo mzoko nali isele inkani awusijonge ke ngoku uyabona le ngoku ifuna usijonge ukugama elithile uzile introspection yalivela kham introspection ukhangela abantwana wena hayi maye abantu yeke nebandla yeke ibandla mleka baye bathathu befundisi nabomama hayi tu umama jona nto ngoku nani tu uzoziphuka phaa uzozibona phaa uba uhamba njani. Zawufunele ivesi ethethayo ezawucela wena uba njengoba ulapha nje wawusindisiwe mingaphi iminyaka uthinjiwe wawusindisiweyo ngoba ngoku uzohlukaniswa nokuthinjwa. Ezekile 40 verse 1 to 5 bayifumana apho loo ndawo asozuyifunda. Uthi lowa i-25 yakhe iminyaka njengoba ebethinjiwe ohlobo bekhonza ngalo mingaphi yakho uzayibona ukuba mingaphi iminyaka uthinjiwe. Uba uqonda uzozibona uba uthinjiwe kule nhliziyo. Nalisele yinkani ekhoyo ibakho ebantwini ibe khona lapha enkonzweni. Inyoka lulwimi okanye ukuxoka. Ezifoni zifike zayiphehlelela indaba yokuxoka athi umuntu nisekuthini kodwa akakafiki nakule ndawo bekuthiwa makuthiwe makuditshane kuyo. Ezinye izinto ozixokayo ngale foni yolonto ke bendikalele ndathi awuzujonga solo school mhlawumbi zezinto eziningi kanti nesa solo school yimini yaso namhlanje mayibheke endaweni yayo. Ndiyathetha nesele nenyoka manje phaa ingwe ngumsindo hayi ke umntu ongathi umsindo unqabile kuye ngake ndimkhahlele
ngoba nomntwana lo sesenza into so uyakuye ngamandla unomsindo but uvelaphi emntwini osizweni olikholwa umsindo masipha ufutho ubonqene ubungumkhonzi wena iBhayibheli uyifunda wena umthandaza wena ukuzila wena ukuhlangana uDikolo awukhaphuki kanje kawugqogqwa kuba hey ngathi ngifike ngizengxakini apha sokungoba benzizidela izona ngoba bandiphathela ifolo noma ndifuna ukuya ufuna ndini kaloku wena ungumbanjwa awuzakwenza umnqophiso kusawukasiwenzile apho umnqophiso nindikhumbuza umnqophiso wanamhlanje ngoba yonke le nto siyibona kule nhliziyo ayizuphinde yi-atheke impilo yethu nasi hapha ukungcola angeke ngigqibe zininzi indlela zokungcola umuntu athathe nempahla le ayidiveyithe imimo yemdala adlise umuntu okanye amkhese zininzi into zokungcola ngeke ndizigqibe ukungcola kodwa akufuneki kona inja abantu ngamkhombotiya leya angengathandekayo kanti akwethu ndizabe ndihlale kancinci le ntenzo inja ndiyathetha mna uthe omnye eTV uredio wathi isono ukuze sikwazi umthetho funeka uthethe isilungu hayi suka ngositsha kakuhle ngoba lo bayazi abanye last bayintoni abayazi thina thimbulo phaya emapondweni nowaziwo kanawo anti nawe uyalazi lo gama ulembiwo hello awumazi uyawazi into nawufuna into zibizwe uyabona ke le into iligqibile bathandekayo ilizwe zikona ukuthetha ndithini ngoba abantwana bethu baphuma ezikolweni yile nto sisabantwana ezikolweni mabafunde babuye bekukhuhluza kwize loo nto ukuthi irayithi uzawuthi nawe umzali nansi umntwana kumfuna wenze certificate ubene certificate ezingamehlo ezithethayo zeziqhubeka and loo nto imnandi bayiqhubeke hayi ngumntu ozozibonela ukuthi I say nothing kuyo yonke le nto uyandivamo kule nto le last I say nothing but I say it is wrong emntwini osindisiweyo uzawuthini uba nombulo ngokusindisiwe kanti na uthixo akayisusi ezinye akasusa ezinye akasusa hayi shem lo mama uthetha kakubi andithethi kakubi ndithetha ngenye umntu ayenzayo ezathetha zesitheni ungakuthi ndithetha kakubi mna apha bathandekayo nthetha ningathi ndithetha kanjani shame shit funa uzotya kakuhle ndisithethela uba uyitapkele usona kumama ngikhumbula noba ndihlambile ayifuneki laa nto leya ayifuneki ka into now imight anabanathi multiplied by 1,000 okanye ngomiliyoni nango uyahlupheka nangumntana wakho awukwazi noma uthini nguyesu lilizwi likathixo olumsa abantu uba yonke into umuntu akayizisi uyaziyela yena esonweni phaya ake ndinivezeleni indawo uyaphupha ngelixesha uphuphe wena unomuntu wakho phuphe khona namhlanje ngokuhle okanye umnye ongamaziyo umuntu ekhona uthi into lana umoya mdaka lowo uphupha uthi yena namphupha ulavi wami ba ukusenayo uyafika mhlawumbe nangoku sinzwe hayi umoya mdaka lowo sokwanohamba nomyena kwasweleka kodwa umoya kwakuthi ethi phu apha emcanga kwangayiboni hayi awukwazi ukudibana nto ongayiboniyo uthi ungadibana abantu esibabonayo amabona asibona abantu ungathi phu iyafana nabalithakalela ngasesibayeni nasibaya kuthiwa ngumariya phakuthi besegitha efikayo ifike izizilukayilanithi hayi sinikwe nguthixo uba masibonane face to face
kabi something ububi bakhe uyabandisa naqhawulele. Amen bathandekayo. Iyaphuma lonto yakuthi wekonto kuyiqotha kwambo zonga ikhekeza nelishatho lanto ubona ukuthi beqala benixana bebetha ekamelo nina libetha ekamelo nansizwe ekamelo ikheze kanti akukho lingene ngaphandle khona ingene phakathi kwakho andithi ibhayibheli ababili mabangathi ngamohlulu nomoya uzawuthwala hlezi ukhona in between awaziwambe chaza loo nto leyo nginomoya lo wenziwa abanye abantu bangafumani abantwana lo moya bekucaba utheni ngafumani abantwana utheni ingxaki inye yile uthi uzonke usinikile izikhongozelo zento izikhongozelo zoba sikhongozelo kanti sekungeni ngizawuma apho andizukwanda beningahanda ndithanda ndikuxelela utheni umntwana engabikho kuze kumhla kuzonda hospital big hospital which is not registered Ronda hospital yongeleli zakuxelela uba hoyi yenze kwesithathu ngilapha kule nje niphi ezinto uThixo uzithethela uba sizibone uba ungazange uyivele into wena uyakho inkonzo wasindiswa nje waqhuba loo nto usaqhuba nezinto ngokusindiswa irongo loo nto ngokukathini irayithi ngokwenkonzweni yakho andiyaza why uthi usindisiwe. What is salvation? Yinto yokusindiswa kukwahlukaniswa nezinto zehlabathi. Uyeva? Hallelujah. Ukusindiswa kukwahlukaniswa nezinto zehlabathi. Ungaphindi ubhilonge ehlabathini. iBhayibheli ithi phaya uma ithi busani ulithanda ihlabathi kwanezinto ezikulo. Apho kukho-ke namasiko. Uyandiva? Amasiko. Uthi abantu abenza amasiko badla nedemoni. Wena usindisiwe kodwa usezithebeni zamadimoni. Andithi? Uthi ayinamsebenzi lona. Uthini uThixo kuwe? Uthini? Idimoni liyadibana noThixo. Ubungcwele buyadibana nobumnyama. iBhayibheli yami ithi ayidibani ubumnyama nokukhanya. Hayi. Akudibani. Amen bathandekayo. Ngoba apha sibona ilihlo likaThixo likujongile ngoba sidalwe nguye. Sibona into ngathi inkwenkwezi sisazela esasomuntu. Lowa muntu lowa akazinto ngoThixo. Uba wayeke wamfumana uThixo waze wawa senje yakalongo ba yonke into uyayitsha. Wawena uThixo wakunje. Asana mahluko. Kukho into endiyibele kulanja. Ngexesha umuntu yena ngokwakhe uyazonelisa. Nandibona nabantu badala. Kanti ndiyayibiza lekhawula lesingisi. Inani igama lesingesi lethu lanto yenziwayo. Makuphunywe kwelanto uba wena uzisatisfy yourself. Uzodibana nezanto zezi-TV, uzobukela eza-TV, uzobukela ezanto ezibonile ezipha i-TV. I-TV lento ezingekho right. Yonqena nje ubisi. Niyazazi? Andithi niyazazi? Uthazi ntoni? Zintoni? Umate lezo masturbation, umate homosexual, ntoni enye? Yonke into inezinto zayo kaloku nithenga matsha. Nathi matsha. Ento zezi zenzekayo kanti sishumala ntoni? Sithi uyathi makasuse ntwana ebantwini. Singabayeki nje badla izinto zabo.
ofuna ukuphuma kulomandla uzothini uba lithi ilizwi ndizoba ndizonikhupha niphume Uthixo ufuna nize kuye uYesu emzimbeni wakhe ngoba uphethe umzimba welizwe lonke uzophinda uthi masibheke apha eGoli siyothetha lento kwabantu balungisiweyo ngoba into mangathi uhlile ngaba abantu balungisiweyo abahambi ngendlela efanelekileyo because uThixo ufuna ungcwele ngoba ufuna sithethe into esiyiphilayo wathetha into ongayiphiliyo awuyeke inhliziyo ongcono ithi iBhayibheli ungcono ulibeke phansi ingoma kulowo lithatha umfamfathe elivangeli lethu batsha uzongona ulibeke alinakuthi ingoma beteleka ukonba yoyisakala manje libeke thina mangasimosha thina sibambeleleyo thina sibambileyo lento uyasimoshela ukuthi uzashumayela adayeshinxa manifunde yini ngalondo mna nangubani manje lesekuthini uzokuthini awuzibeke awuzibeleke nazi izinto uba wamazifuni ongabathandekayo enhliziyweni yethu sonke zikhangele zingaphezulu zakho pha uphuma kuzazi bazingaphezulu zakho pha ngoba umthetho wakhona bemanje uzawuphuma ukawezapha esidukweni wazothi into ethini ngoba zibizwa ngezono ithi iBhayibheli encwadi yabeyenzo guqukani nibuye zipinywe izono awuthetha ukuthini uthetha ukususwa izono awuthile nje siyambuza kanini ikhathi iphikoko uyasibona nawo isisinda intshoka sengaphathwa nalapha enkonzweni don't touch me uqabe nabefundisi bendawo zanga likhupha libhidile ngoku kaloku uzosiqaka apha ufanele nomuntu acelelwe kwanto ngoku ke endizomosha abanye because i-poisonous ke nale into ikhathi besingalikho semntwini ophakame umuntu onezinto liyimamele lento ikhathi alikho semntwini onezinto ome kakuhle ikhathi lihlala emntwini noba indlinye unekhathi nantoni unekhathi ke nalo alikho right nalo ikhathi eliyana nalihobe liyacenga yonke le mihla nengelo wosithi yini ndisho kwi-backsliders ke ngoku nifuna i-backsliders ke ngoku yini xa ubuye athumele izigaba zakhe zizokonyula amen masichitheka uyaguquka ke lo muntu ngoku nanguye hey siyaphuma madoda akhasela noba awasindiswa hawa zabuya siyaphuma okusalayo naziya awuhlandile awunoba into obuyiyo ubuya nezifo uphuzule ube nestroke ube neziswe lanto zibuye zonke izinto kaloku ubhilonga kwela lizwe apha kweli lizwe impiliso yodwa siyajabathula apha kuye akugugi ikhakwazana apha hayi ziyaphuma thila bakhona ziyaphuma ngoba ndihambelanga kuwezi naliyobe lingele garaka ngoku uvumile ngoku apha ezanto nyani zikhona apha kum ndiyazilahla uvumile nangenyobe umoya ongcwele ozawuhamba ngawo ke ngoku okoko uzawuthetha nawe umoya ongcwele ngumoya kaThixo God the Father, the Son, the Holy Ghost izinto ezithathu kodwa sinye phambi kusebenza zona apha emntwini kusetyuletha zona apha emntwini ahambe noThixo umoya ongcwele uyakubonisa noba uzongena esonweni uyakuxelela into nayo utshiliswa yilaa ndoda iphethe ipoloko ithi ngena nawe awukwazi ukuzisa awuqinanga ungene ke kodwa bekufanele uba awuthini awungeni phaa tyhila nangu uKristu ungene ke ngoku hayi
Ingoli ngobe ungene nango yangobe lingaphakathi komisa konke. Chile uyelane esiqhamu sizoyeka lona. Ayile fruit. Now nansi lenhliziyo evumileyo eguqukileyo uThixo uvuthula nezipho zakhe babe sezirusile zinothuli asivuthula isipho apha enkonzweni bayinkonzo abantu abasenazipho baziyeka ukuzisebenzisa zihleli zinothuli ngoba lokhu ezinye izinto abazenzayo mhlawumbe esekaleni ubawo ufaka ke ngoku iziqhamu ethi iBhayibheli velisani iziqhamu ezitheni ezifanele yona inguquko xa ungaguqukanga zivela xa uguqukile basuse zanto ezimosha endleleni kaThixo amen bathandekayo ngoku ke amavesi apha ngimane ndiwathetha uma ngexesha umbiza ngemilongo unesu kodwa useba kodwa usathini awufuni eMaGalatia chapter 5 sigqibe sizoya kwenye indawo Galatians 5 verse 19 ezinye zezazona ufuna sizive Galatians chapter 5 verse 19 iyabonakala ke yona imisebenzi yenyama eyile uqheqezo umbulo ukungcola ubuhlelejo ukubusa kwizithixo ukukhafula intiyo inkani amakhwele imisindo amayelenqe imbambaniso izahlukano omona okubulala okunxila indlwala nezinto ezinjengezo endinixelelayo ngenxa engaphambili amen bathandekayo okunxila mhlawumbe uthi idoti akazibona abalisi uyasela idoti yazazi andizazi into zezitshwala ke nathi kodwa ke uba uyachaza apha ezindleleni ngoba yenye into ecommon ofumana abathini abantu bayithini lento abantu basela thina abantu baqeqeza ngoku bayabamnqala abantu bathini futhi ayeba bebe thatha isweet ungosevenkileni ungolo ndawo kulo hey mina ndandiseba i-feeding scheme esikolweni lithi ezithitshana yizani nezikhafu thina sadikwa ngurhulumente ongasiphi imali uyinika amanesi imali yizani ezikhafu thina sizibethe zitshe bayirama zitshe abantwana sibagodusile amasela igalisele entloko lawumetitshaleni ekugqibeleni fundisa ubusela kandilisela uzokweba uthetha loo nto ithi iBhayibhile yam namvuzo mni ongazithethi ezinto benizenza bekade nizenza nje ngoku ingekalungisi ngoku nibizwa ngoba ningabangxalisiweyo yinto nenzima ukuthi hayi bendiyibamba imali ebhanki bendiyibe imali endodla amaxheshakazi angarholi uyisosantontombi kanti niyagebhela napha andazi thetha nje sona ekusela nezitsha obolekisisayisesakwakho sendithole into yokunxiba mna umntu wayiboleka into yokunxiba seyeyakho ngoku hayi ndithetha ntona ubusela buzidithenise ngeke sigqibe le nto yokusela le nto ngeke siyigqibe inyisi le nto amen bathandekayo ngoke yonke le nto bathandekayo idinga ntoni inguquko ndithe idinga inguquko le nto ininzi le nto uzoyibona hamba jonge enhliziyweni yakho ujonge phaa emva kwakho ujonge yonke into ujonge nabantwana aba bakho bakhathayo ujonge apho ujongile ke wento endihlekisayo nam ndake ndangumntwana esimbona umama manye ngumprofethi esimbona xa esezithini njengathi akasenzi yona njengoko babona xa usowubheke ecaleni nempuma le apha emlonyeni uthetha
amandi ke ngoku uthi usinike uthe abantwana masingathethi kabanzi kaloku andithi thetha kakuhle uyabona lokhu nje uzomfundisi wena mntana uyabona wena thetha kakuhle uthetha kakuhle na bona bakujonge amen bathandekayo le party ke isayigqibile eyenguquko yezolo emthini umuntu uzazi yena uzibalile izilwanyana lakhe pha ufumene zangabi lahleka sizohlala siyahamba thina asizohlala apha uzawubona ngoba nizawulisa kanjani thethi inyani ke xa sowufikile ekuthetheni le nto ezona suzishiyelela hayi azifuni kushiyelela ndiza kwenye into endiqombe ubuhlungu gqitha lezo ndiza kuwe ngokwesikhulu sifundele Deuteronomy 22 gishing verse 5 omnye anditshilele 17 chapter 2 omnye mandivulele 1 Peter chapter 3 verse 3 omnye sogishing qale ukaDeuteronomy Deuteronomy 22 verse 5 ndiza ngoku apha kumntwana kaThixo osemzimbeni kabantu kaThixo ndisekuye ndithetha ngumntwana kaThixo osemzimbeni kaThixo uba kufuneka athini na that is attire the way you wear lelo kumama ngoba kaloku uba apha ufuna isidima uba ngumama uba ngumfazi onesidima lebona lokho amabelabona ayimama majolweni ayimama nangu-half-leg igqithi yinesidima ngona abantwana abathanda ubona abakwazi umbona umuntu bandibona ndithetha otata abakwazi ubona andithi njengoma ebethuna ndithi otata ndithi obani otata abakwazi ubona izinto bandibona ndinesidima noba ndibeka ngapha uthi noba ndibeka ngapha uthi bandibona amen bathandekayo ndifuna ngawo apha kuthi angadibani nam senditsho ngengqondo nasiya zizawubona ngubani andithi namyeni abasawa azibone ngubani ngoku nale nto jongumfoni andiyebatoya ndivalile ikhona ivesi kwimisekeli chapter 5 verse 15 iyachaza apha mama yazi uba lo ngumzimba womyeni wakho angubeka amabele wabonisa yonke le lonto nale njolo utata lokuyayibona le ingxaki nantsi lokuyayibona lo tata konana lokufukubisisila lokwaliwa ulinga nantoni uyathula kodwa amabele akhe abeliwa wonke umntu lo okuyedolophu back to God. Ngento yethu yonke madoda omzimba wethu wonke engqondo nayonke into sikusinika ingqondo asasistenda thina singabafazi emfazini uthwala ikhiya emnyama kashmir lisho ilizelilimabela uthanda isiyautomika lokho apha bekumanjwa baziluko baphalala lawo banjwa into endimisela kuyo leva uphinde uncikiswe lelibhingayo apha uthahlonipha abantu balomzi uphinde ilokho ithi ngoba kaloku iimbandle zakho zezomyeni apha ezo zabonke abo bayeni balapha phandle yiyo le nto uzothi vit asisathi izitho zakho zithandwa uzawusho vit asisathi izitho zakho zithandwa yeva atsho ngoba nguwe wethengisa utata yeke nani nkosikazi ngaphumuli uyamthengisa uba ubody Christ uzawubuza ungamzii awumandi isibone sithe When
5 verse 15. Again. Sela amanzi Wena. kwelakho iqula. Iqula nguyena ngongosikazi wakho. Iqula. Nemiqukuqela yamanzi ephuma emthonjeni wakho. Abantwana. Mayiphalale phandle imithombo yakho. Uyazi baba ungafalanga ukunikukela ekhaya. Ibe yimijelo yamanzi. Uyacaca uba bangafalanga ukunikukela. Kaloku lithela nisatha sakwashelo Ukufa. yawanqama okamantombazana. Dinamathela ubani? Kuwe. Imikukela yaphi ngoku? Nawe mama yabanqama abanye abafana dinamathela kuwe. Wenzela ngoku kwakho abantwana. Hayi ndithetha izwi mna. Andithi umilongo lo. Umilongo nguwo ozawuyaza ndiyazi. Kodwa ndithatha apha ezwini uba iBhayibhile yithi aba babini mabangahlulwa. Kaloku xa uthatha ngabantu abaveleyo apha. Lo mhlo uyayohlula idlozi nangoku yabona kumsakasaka. Kuba njalo awulali kamandi apha ekhaya tata. Xa ivukile imazi apha ithi bavela kwaba. Udakade. Uvela kunukuta engayaziyo. Ngoba nyani ke asifuni kuzo. Umuntu odalileyo pha. Andithi ngibawa lo wenze baba kwabantwana. Andithi ngibawa lo wenze baba kwabantwana. Ubevumelani babe khona. Yabona xa sinomkayo ngeBhayibhile sithi wathi apha emhlabeni masitshile ukuthi angathi zezithuzu. Sithi ke nto kodwa ke abantu abanomda ubekho lo mda ke ngoku. Mayiphalale phandle imithombo yakho. Ibe yimijelo yamanzi ezitratweni. Mayibe yeyakho wedwa. Uvileke bathandikayo. Asifuna ke siphinde sibone eso sikhalo ngoku. Ibe yakho wedwa ke nyani. Ayifananga ayiphinde ibe ngomnye umuntu. Hayi. Ingabi bangengabo abakowenu kunye nawe. Malisikelelwe ithende lakho. Uvuye ngumfazi wobutsha bakho. Makabe imazi yexhama elithandekayo neyegogo elihle. Amabele akhe akukholise ngamaxesha onke. Uyotywe luthando lwakhe kuphele. Yini na nyana wam ukuba uyotywe ngumkamntu. Uwole isifuba solunye uhlanga. Kuba indlela zonke ziphambi kwamehlo kaYehova. Pheza mkhonza Thixo ijuice sifumene njengoba bathi yebo. Ayikhomba ufike injalo asikwazi besayithini sivile sonke uziphini sendileqile senzela kwakum amen bathandekayo. Xa usifundele masichithe ngoku yisasizitulo 1 Peter chapter 3. Ncwadi kaPetros ncwadi yokuqala kaPetros chapter 3 verse 3. Ukuhamba kwenu makungabikho kokungapha ngaphandle kokolukwa kwenwele nokunxitywa kwegolide nokombathwa kweengubo. Makubekho umntu ofihlakeleyo wenhliziyo ovethe okubonakala, umoya onobulali ozolileyo, oxabiso likhulu emehlweni kaThixo.
babefudula besenje njalo abafazi abangcwele abo babemthembile uThixo ukuhamba kwabo bewathobela awabo amadoda. I'm sure telling you now. Kade ndithethe ihombo yenkonde ihombo wathandeka osibhekile omatiti omaruji oma-makeup amakhwaba eziphansi ezinyaweni ezizitsheni nempahla into ezithefethefe ezibonisa umzimba. Hayi ayifuneki uba ngaba into inelesi yakho samuyifake into ezawuthi iyogquma umzimba ungabonakali. Yike ngoku apha leloko ndibona nje yilesi kodwa ngayifakela oba ndingathi ne-apha kube kubonakala umzimba ngoba umzimba ngumzimba yitempile kaThixo. Lithi iBhayibhile kanti kuKristu hayi nditsho kulo mzimba hayi phaya apha kulo mzimba ithi umzimba yitempile yokuhlala uThixo. Ikhona loo nto leyo sayifunda phaa kwincwadi ka-1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20. Awufunde awakho umuntu uyabhala uyayazi into ezibalulekile zidla ngongabhalo into ezibalulekileyo empilweni yomuntu. Mna ngoba ndisesingcwabeni ndinepeni nephepha ndiyabhala ezavesi zawube zishimele zibeke phepha noba ndiphi because kaloku nakuloo ndawo ndikuyo ndikwi-workshop ndidliza umthetho wam. So ke sivile ke laa vesi into ayithethayo. Amen bathandekayo. Sivile nje sivile Thixo kuyelwa nehombo yabona i-fibre andizukuxelela thina siyayazi vela i-fibre uyazi ndike ndingandihleli ndike ndijonge lona liphepha ize libe nje belenziwe uyalazo yona nto incibileyo njengoba injenjenje yayimzwa uyayazi wena ukutya oku uthi ndike ndibe nezo nto othi ndiyathanda ingqondo yam ukucabekisa ndifuna ukwazi knowledge. So ke ento ndisete apha uba uzibhalile uzincedile uba ubhalanga wo unto you uzawuthi uzifuna ube songazithi ngazifumani. Abantu bathandekayo so le umzimba lo bathandekayo yitempile. Ithi iBhayibhile inakudibana kunayitempile kaThixo nezithixo. Izithixo zenzo sizenzayo besizibisa izithixo ayikwazi ihombo funeka ube ngumuntu opresentable othini umuntu nje onxibayo wethu nje ndibona mosinam ndinxibe nje but I'm presentable. Uyathanda unxalusha lelo kandinxile uyathanda I'm presentable. You see ndiyajongeka. Amen. Nasentloko ndiyajongeka andinanwele ndithe ngoba ndandithwalise ikhiya emsini. Uzangayifuna le khiya hamba nentloko yakho eva hamba nentloko yakho hayi le nto ifuna umntu ovayo. Yabona le nto ndizoyithetha apha ifuna umntu oyivayo ngokukamoya ongaboni mama uzide mna ndiyahamba mna I have done myself yelazilungisa mna ndalungela le nto nasembiyeni mnazilungisa umyeni wam onguyesu athi mandibhembe ndizobhembe athi mandioba ndibhuleze saba ehlizinokulokwami ilokwamenza yinto mandiphosalele sazangena kwenye kwenye compartment kaThixo yamanzi yazi bendizawukundlusa bendiyokundlusa ndibone uba le nto ndiyithethayo ndiyayiphila. Ivangeli lakudala belirayithi ngaloo nto uba le nto uyithethayo uyiphile. Azikwenzani into yoba sithi sinoyesu abantu bengamboni apha emkolo kubhalwe isela isebendwane untoni apha emkolo ngoba isono sinyuka nawe xa usinziwe sisindiswe naso. Asisasiboni ngoku balo ndingulo mntu endinguye
kunzima nokusikhuza ke futhi uyabona ngoku okay khawufundele ngoku sendiyayeka ngoku ngizawugqibezela nje nge-English njalo ukuthetha ukuthi ngibhekisa kodata uyibele mama Deuteronomy 22 akufunda lesi Deuteronomy 22 verse 5 impahla yendoda ize ingancitshwa inkazana nendoda ize ingazinxibi ingubo zenkazana ngokuba bangamasikisi kuYehova uThixo wakho bonke abenza ezo zinto. Lawo mawele ndipenda zibone umama zesumama olwesine umama wabantwana bakhe encobe blue namba ehlele esitulweni kaloku umubijuko uhlala kanjani andithina hayi uphathuleke it's meant for men, not for women. Tina, we have our clothes as is live, so who pass? Amen. You know, so okay, I don't know. What do we let to Nancy? I'm a pussy bag, I'm going to push. I see it. Tina's mentioned Pogabu. She's in your dad. What if I eat you back at your dad? Is it Pasama Tota? I am in your cousin. I'm going and cousin, but I can't get up a month ago. I don't take it fine. But I have to go in your cousin. I was at the guy. Usikusnika endaweni uzosimisa endaweni yakhe le afuna sihlale kuyo sizokumva uthi ufuna uzohlala yena apha ngaphakathi nezipho zakhe sizomkhonza ke ngoku simkhonza ngezipho akumanje ukhonza ngezipho hayi abantu bahlela banzi kwanto berelaxa zitulweni hayi ile nto asikathi ngumuntu wakhe everybody must move in the text because they have given something in his or her heart to do. Unika umsebenzi apha enkonzweni usebenza nandawo unika kula nkonzo yami ndiyaziwa niba ifikile ndiyasebenzela ikhona into hayi bayadetha tata abanamkhonya izitafu izinto zafika zipulpiti usizoshumayela napha abantu abasemva kwale nto ithethayo hayi inkonzo imnandi ngezipho athi iBhayibhile uthina abazalwana xa lihlangene athana benengoma omnyama nelizwi uthetho basenzele ukuze kuthina wakhele imali lizabakhela kanjani ibandla umuntu omnye owemapha ethetha noPawulos zozothi Israyeli hayi akasibeni imenyu asibeni imenyu senzele bathina abantu bakhule afikelele kuyezini inkosi nami bakhule abantu uzobona njani umshumayeli umvangeli uzobona njani umntoto njani owebandla uzobona njani awungayiserisi ipulpiti masingavalelwe etontini sizawuphuma siyezonweni kaloku ngoba phaa umanti you do what you want uyachuza nto yes mine free pulpit but umuntu ophethayo yena ujongile uthi amadoda asephethe semesite ndithandayo ngoba yintshele siyiphetheyo siphethe ubukhoba bukaThixo ukuthi akekho libala ufuna uThixo
uya evesi uya kuloo ndawo kwenziwa kuyo ke asinathi ivesi uya kuloo ndawo kwenziwa kuyo uhlambe izinto bathande into ebaluleke ngayo lento size kuyo apha asizama ukuthetha ndibuyo uhlamba uye endaweni ekugashwa kuyo kuleca kwebandla otata uba bakhona bebandla lapho uvile utata ngoba le nto kuthi kufuneka iqale phaya entloko le nto lolu hlambo hliziyo izongena kakuhle apha ebandleni ngoba apha ebandleni yafuna bazawuva uba basebandleni baqakwe mayiqale kuwo ivuselele izowuya phaa ke ngumnakhe Ncwadi yokuqala yaseKorinte chapter 6 verse 19. Anazi na ukuba umzimba wenu uyitempile yomoya oyingcwele? Umzimba lo kaloku itempile yomoya oyingcwele ayingowezona nomo ongaphakathi kwenu elinaye evela kuThixo nokuba ke alingobenu kuba nathengwa ngexabiso. Msukiseni ke uThixo ngomzimba wenu nangomoya wenu izinto ezizezikaThixo ezo. Amen bathandekayo nanso into engase ndiyithethe kuyo yonke le phathi bendikuyo mzukiseni uThixo ngantoni ngemizimba akuthoma ngehliziyo ivile populonda kuthiwa ngantoni ngemizimba yonke usubetobotezanye ngoba ukubonile uba kukho amanye amalungu awasebenzisayo uyeba zininzi ke bethuna into ezebiwayo ayizosepha neparafini neentoni zininzi uzuzibalula uyayazi nanto ebayo. Amen bathandekayo uthi ke mzukiseni. Amen bathandekayo. The last was not ngitshela ke ngokunake ngitshela ke ngoku le into iya kwi-leaders andinoba sazixolela ndawo kuloo ndawo ndikuyo ndizoqhuba sesigqibelela ndakabheka ukhona uyitshula nasi sizawufunda ke ngoku incwadi kaYohane chapter 2 verse 20. Apha ibhekisa kootata abazinhloko nomama abazinhloko. Ifunde ke izothetha sendigqibile ngigqabazelele. Ithi turn the water into wine. Turn the water into wine. 2 verse 20. Turn the water into wine. Ibhekisa ke ngoku kwabantu otata nomama abazinhloko. Sendiyigqithisa apha mhleze ngiyalifumana ethu. Apha ngumtshato. Iwayini yaphela. uMaria waya kuYesu because wayemazi uYesu uba unemimangaliso. Wathi iwayini iphelile. uYesu into asuke wayenza uthi makuze nemiphanda be-6 igcwalise maybe phezulu igcwalise imiphanda yetrike ukuba wasebenza nini uYesu kule miphanda uJohn Snow. Into esiyivayo yonto uba kwathiwa injoli mayonqamla yafika amanzi ejikile eyiwayini emnandi. Xa ndithetha ngewayini andithethi ngotywala andiyazi uba ingasuswa njani nalaa nto yewayini kuthiwe kubekwe igama elixela into emandi because ndike ndashunyazwa ngumfana endivezela iBhayibhile wayithetha nalutho kwathiwa makwenziwe iwayini ibalulekile ngoba siyayisela ngoba uYesu batsho wathi makwenziwe iwayini yenziwe iwayini kuthiwa yamnandi ngaphezulu jithi yapitheka andikotela amazwi ayakonke amazwi ngezinto abazenzayo. Le wayini kwatshintshwa amanzi aba
ngamanzi amnandi, ayidrink emnandi eselwayo. Abantu basela bonke bonela. Ngoku ke le verse ize apha kuthi ithi amanzi zizigodi zethu kulaa ndawo sishumayela kuzo ngaba bantu baphaya. Ithi ke 10 jika into le uyibonayo, ngoba abanye bayibona imeko yendawo abame kuzo. Andithi kunjalo? Abayileyo yethu kuphela. Ukuba ke ngoku ibisenza kanjani? Uba ufuna inhliziyo ehlambulukileyo, ngoba phaya mhlawumbi bakhona bacinge kwezinto. Uba ke ngoku ufuna bonke abantu bakhe baphume kulo moya baye kuye ngenhlambululo. Iwayini lilizwi elindiliphetheyo, lilo zawuthetha lona. Bakwazi nabo ukuva lencasa uyivileyo namhlanje apha, kuba le nto ithethwa apha namhlanje ifuna nawe uhambe uyoimplimenta apho ukhoyo. Bakwazi abantu bajike kule ndlela bebehamba kuyo ingekho right, babuyele kuThixo ngendlela entsha, babe zizidanwa ezisha. Amen bathandekayo. Andinawuhambela ke ingakhona amazwi ahamba nganayo, but ke ngoba senambiyeva pha kum okokuba ufanele uba ndithini. Amen bathandekayo. Ndishende loo myalezo lowo ngoba uba uphethe loo bhodi ngoku, change the water into wine. Jikana ikawe masibe noThixo, makube kuThixo. Lo wine is the word. Makube kuThixo ecaweni, kubekho yonke into uThixo ayifuna ibe semizikamo zomoya wengcwele. Amen bathandekayo. Amen. Amen Nkosini. Hayi kodiphatheka kanjani napho? Nalento yini sifika Thixo. Nimnandi ukuphuma. Ishukela mtwanjini. Ishukela mtwanjini. Izwila Thixo. Umnandi ke izwi bawuliva ulenze uthi amasibe ngabenzi singabe ngabaphulaphuli. Inkosi mayisikele ukufunda kwelizwi layo. Amen. Engakehli mama uthembise ngomnqophisi. Asifune umama athi zisemkhumbuza, kanti le nto ezosinceda. Asiwazi lo mnqophisi mama, sukwehla ungawuxhuma ngomnqophisi. Amen bathandekayo. Amen bathandekayo. Umnqophiso ngedetata nangu uvile le mithetho, uyamkela. Ukuyamkela sawubona ngokuzapha kaloku uzokwenza umnqophiso, ngoba ndiyanqophisana nawe bawo namhlanje okokuba yonke le nto imithetho apha andiwuphinde ndithini. Ndiyanqophisa. Umnqophiso ohamba neringi, iringi yomnqophiso. Uba ndiyawubancama bonke ndinamathele apha, ndivile le nto ithethayo uba ngoku ndizawuyenza, ndizawuhlamba, ndizayihlamba le nto uyithethayo bawo. Umnqophiso lo uzonqophisana, uzawuthetha wena negama lakho, usho phambi kwaThixo okokubana wenza njani. Apha sizangodlala ngababethiwe, we mean business. Ngoba uThixo ufuna abantu abazakwenza inyani, uthi masimkhonze ngomoya nanyaniso. Ndizabona wena unqophisene, awuphinde ubonakale usezimjini. Into ecacileyo, awuphinde
womkhathi sengakukhupha phandle ngokuvile apha uzofona noma umzimbe lo ayikakubi kodwa ngoba lizwi kathini uThixo ufuna ngolo hlobo hayi mamuzinde. I have done my race. Ngigijimile ngiyelo. I have come to be an example before you as the one who is the God who is in Christ. No tata bangabe nanhloni bakume umama. No tata bayafuneka ningamnanhloni bayinto mama lesone sonke nami ngipha. Hallelujah. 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 Jana mpaka mapaka msuzana. Baba setombe. Alikuwa wewe kana setombe. Sendi tana binti. Eliba zabanye. Abajenga. Bambalana ngani? Abantu bangamantombazana ukuthi intombi. Hallelujah. Baba sijolayo pha. Mamelani intombi uba khange ulotolwe dithi intombi uba khange ulotolwe intombi leyo Jolayo pha. Hallelujah. Noma ungaba nabantwana abahlanu ukuba khange baphuma mo uyintoni ithole family ayikho into umama ungumama yes yenzekile nasiliphoso elo. Hallelujah. Izolo sesinentombazana apha phakuthe bandleni incini nomntwana sithi abantu baza phaya bandleni abantu baguquka okanye basindiswa sebenabantwana ne uthi umuntu ke ngoxesha engqina evuka umandi kukaThixo athi ngeza selophukele untombi ophukile usathana wabuthini abaphulanga nguwe injongo yokonakalisa wena usathana ukuba yakaphule ntoni untombi bayo uenda pheke unalo 5 yakho kodwa sithi thina lawufika phakathi intoni untombi asazi uhambe uyoma kwicala labantu abangomama ayenzeki lo umama uyalotolwa ahlalisani noma ungangumama ohleli phana umyeni wakho kodwa loyontoni namuyintombi. Hallelujah. Ngoba lebhayibhile iyasho phana ingatholi lebhayibhile exelele amen ukuba wena intoni yebo nintoni intombi nangoba sithelanga thina isijobile sithwale thina thoba zinamisele kodwa yithi ke masijole ayisimazikhothipe umtshado kasifundane ayitsholo athi masihambeze. Hallelujah. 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 Ditheke kuthiwa apha nginike inhliziyo yakho nyana wami amehlo akho akholiswe izindlela zami amehlo akho akholiswe izindlela zabani zikaThixo ukukholiswa kwamehlo akho izindlela zikaThixo uzivile izindlela ezibhalwa ngumama apha sithethileyo azininzi kangaka uzivile omamelaze apha bazohlukana nazo uba bakuthola banidanga ukuze uthi ngizahlukana mna. Hallelujah. Zahlukana boyfriend disindisiwe zahlukana bluke zahlukana matini zahlukana fiber ezekhathini dithekela lasiyazi ukuthi wasicela singazalithi mkhathi igama thina wathi ukhathi
wanga wapheka wathi isuke emkhathini wathi imfikwa uwiki ifiki wathi zethu sikoba uthi usikhulisa lezinto zethu nabe sifaka lithi simandela lofahle wasiphola ukuthi xothi ufuna usebenza ngani yena khululani ke ezizinto sazikhulula ke kwathi nasifa lento athi yena uThixo hey into ngoba iyangena uThixo uyithi uthi uThixo wayebe haleluya athi kwenzeni understand uzovuka umanje ukathi intombazana ungathathanga haleluya ungendanga ungena boyfriend ungena wiki uzithembe lungiselele zakho eziwa uThixo uyamhle haleluya ungema bluka bezuzela bezuzela ngibona ngimile kanje kanjona ngibluka ubonakala nkulu vele umuntu oba abanye balayithini abanye balayithanga haleluya unkulu bhaka njengamandleni yile nto yamabhingi sifaka amabhulukwe akabhingisi aveza wena ulayithini ulayithanga athi unohali lohaliselekayo haleluya ibhayibheli masiyakholwa ithetha zithatha mdokwe zodwa nesesiliva negolide iminisho ukuthi asifani lodwa leyo haleluya uzasayenza ke ngoku uzothini wena uzokwenza umnqophiso uthi nabani lelithetho apha yiyeka ndizokuhlukana nayo axoke ndithi babe kusithiwa enangakanga umuntu ezozibala ezizinto qala kweza zilwanyana leviathani inyoka kudala exokayo phithani samabanda aphixana haleluya hlukanise izinto zonke izinto haleluya so qala ke ozoqala cela ngazile nemike atsho ukuba wabajike sini Better mfana wamuzela umuntu abanengqondo engazuphazamisa ave wasitshela ukuthi ayibona ngakuselwa bonke yokuxayichaza awuthuma nawe kanti nawe selena sizoqala abantu lo kulona kuyo lo zakulithisha mina lokama umamela kuyo so bathi ungamameli osenato introspection thetha kuwe bantu siyazi abanye abantu lento yijoke namhlanje uzomane ufike uThixo ebonisa uDobe sometimes uphuma completely into zaThixo zenza uThixo okwethi kwasibeke nje straight iBhayibheli ngokunjalo bayo singenzelelele ukuze umoya kaThixo adile nawe as an individual ngoku ungeza neshoko kodwa nawuthatha wedwa izwi lenguquko siyaqalisa ke ngoku Ntobani Patrick Matikiza Ishunelwe izwi lakho Thixo zabekwa zonke izilwanyana ndizifumene kwesiyahlwanyana usisho kwenu ndizifumene kwesiyahlwanyana ndisakhapazeleka kwezilwanyana uzibiza ngegama
izilwanyana othe kanti uyachaphazeleka kuzo wena zawushiyashiyana abanye zoshixhenxe zikhona ezazilwanyana kwabanye sinye kuphela esihluphayo wayinqoba i-6 kodwa esisinye isilwanyana siyakuphindisa hleze sokunibele kube khona isebe inkani kwakhona inyoka umphixanisi umxabanisi igosiphi kwakhona ithayika uthenge ithayika yakhe lona ithayika umsindo kwakhona itortoise ubomana uvila kwakhona ipikoko iphakamo phakamela abantu kwakhona nenja yonke imphawu ebufebe ipayinjeni homosexuality payinjeni kheqeza payinjeni kuheleta payinjeni akukho hlobo lungekhoyo payinjeni olwenza ngumuntu ongeyonja kodwa lenza umuntu abe ngathi yinja kwakhona phaya ezizilwanyana kwasami bezizisebe impiko ngibalile ihagu kunento yokungcola ukungcola ke kutyabile ukungcola udlisa abantu ngosofeka wena sathakatha uba waqalela yiyeke lento hayi into yakho kwenu ungcolile usaqabanisa abazalwana ungcolile ungekayifuni intlekhle ayikomnye umntu ungcolile ukufuna izinto zonke zenziwe nguwe noba ayimelanga kwenziwa nguwe ungcolile kuqoqa hayi nam zonke zoyisebeke mna ziyandafeta zonke mna ndiyahleba ndiyamosha ndipikoko mna madiliza mna uthixo makamuncule kwanto inhliziyo yam mandiphume ihlanjiwe yahlanjululwa yaphuliswa yamuculwa ndingaphinde ndibe yile nto ebendingathe ndiyo yimini ye-circumcision of the heart besithe hayi ndizanawuthetha wena ndizanawuthetha nje ndila nawe wena besithe yipasika ye-circumcision of the heart le lilonke ixesha le-circumcision eli koluswa inhliziyo ngoku yile nto bendiyibhalile ndathi izani ezibhrentshini senilungisile nize izitya zenu eziyinhliziyo seziredi ukukhongozela yiyo ke le mini ebendiyibhengeza yokoba nizotshintshwa inhliziyo zenu zipheliswe zamantye kufakwe inhliziyo kamoya sizokwenza ukuthanda kukaThixo emabandleni siseba kuwo noko ke ngoku noko kuthiwa kudala wona nam ngoku sendikhoba faka noko umntu onenjengam noko seyigqibile ngoku ndiyawunikela koomama bagcwele umama uzithe ndiyaqonda uba angayilibala le mna Jobani Pet Madiliza andiphiwanga konke eKapa kufuneka bona qala baphiwe imoto bamophisha inhliziyo ukuze uJobani asale uMadiliza umfundisi wenu eKapa ubefaka ke ngoku imfundiso emva kokumophishwa kwenhliziyo ngabo lento yenziwa kanjani mama uzide ndifuna baye napha kuRhoda ndiyabakhulula abantu ayinatata lento nam ndingumfundisi wenu
ndihamba phaa ndigadiswa phaa. Le ndawo ikufutshane kodwa sizoyivula kwalapha emandleni, kodwa asivalwa umntu orhaba ayoyifumana kokwayo ngqo. Ayapha number 5 aye kuRhoda apho kugajwa ubomi baThixo bendikhonza ndinjani kanti ndinje. Ndenzela ntoni? Abefundisi abaninzi kwakufika kule ndawo bathi hayi noma bagambe lapha, andifuni imigabho yenu nakanti befane igabho eqeleni nandilungisele. Ndenzela ntoni? Andifuni univalela umntu angathi ayoziqonda uba ndigabhisisisile ayoqhina eqeleni. Lo mntu siyamvumela, kodwa nizobuya umva ke ngoku after umthandaziwe nibuye ngakutsha abathi samkela ubuthandazi. Andifuni bemke benganamkelisanga ubuthandazi. Abantu abafuna ukujoyina i-intercession iyamkelwa njengoYesu. Inevesi yokuyamkela awuqoboli ubuthandazi. Nizokwamkeliswa ubuthandazi naba namkele uYesu qha. I want to leave no stone unturned. Andifuna uThixo xa abantu betshabana ukuthi wena maDikiza wavala abantu bami abantu abeza kum ezam izandla zimhlophe phe. Wonke umntu ongayanga makangayikuba ethi sendirayithi. I don't force anyone to go to uRhoda kanti second right, but othi ingangofika uRhoda nantu bodada befundisi bami ndiyanicela madoda ngake niqhube elibandla nisekwezizona. If ungumfundisi kweli bandla bhuti wami sisi wami ngeke uyenze to ukuze umfundisi wenu adibane nabo iyathetha loo nto. Kufuneka wonke umfundisi afundisa abantu kweli bandla abe uhlanjiwe azokwazi ukudlulisa information eklini naqala. Asifuni nonkala apha othi asidliwa phaa ehleli kuso esaziwa nasabantu bahaya lokumanelala nabathile abazokuva abantu obaphetheyo. Kungcono kuxoxwe ngawe, kuhle kakuxoxwe kuba sobe ngaxoxwa kade ngepocket part makungade kuxoxwe kunyanisiwe. Ngeke uliphathe eli bandla after this Easter uzawuvela. Uthe umfana wasezembulu elumkisa abefundzwa mabarizayine mabaphuka kuba uzoba kubi kulo nyaka. Uzo-exposwa kabuhlungu umntu ohlele enyabeni. Nanku umfundisi wenu uba ngabaqonda uyaqonda uyabetheka. Why uzobetheka ndikhona? Why izembe liwile esekhono Eliya uhlala ungenazembe kodwa ugawu? Ndingu-Eliya wenu. Yonke indoda ebethekayo esekhono Eliya ayindim ndodwa, kodwa mawuyeka madoda ukuhlala entweni uzazi bathi kwakuyiyo. Amen. Model bathandekayo, model botata, model bomama. Ngokusizawungena kwe-item yokusuleka, yokupackaging, yokukhuphela umlilo, umlilo ozawushiyeka-ke usenza umsebenzi olandelayo. Sizawucela ngohlobo, sizawucela ngotata, emveni koko size ngomama, emveni koko size ngentombi, sigqibele ngabantwana. Siyacela ke i-leadership yalapha ekhaya isincedise ekulungiseni abantu
thina sizawuthandaza mhlawumbi abantu bangathi ngenxa yoku awubapho phawa ngokuya kwendwele koyisakale siyacela ke kubekho abantu abazawusebenzisa ukuzama ukukontrola loo meko kootata koomama tatonta kebakala abantu sawucela kootata sicela ke i-leadership yalapha ekhaya isincedise ukunayisa abantu ukwenzela uba yonke into izohamba nge-order and nangokukhawuleza sizongexesha lethu. Bomama umbatana asikulumbaza ngamanje bomama kakuhle kwenze kakuhle wona ungahlali isitulweni then kodwa mama umbatana izama nje number 1 now ingakubani ndishiya lapha number 1 bese ngithoma izandla ndiyamthanda ngokusubmit akukho bantu ilahlekayo xa ungumfundi uthoma izandla xa le nto zawenza uba uhlale esonweni ukuthi uba ungumfundi uthi hayi okay nabantu uthini phofu sazela sakho into enqomana ukuthuma ndiyambonga mna andoyiki kwanina ukuxhoma isandla sam phambi kwenu ndisenzela uthixo alungise mna undihleke wena andingomfundi nothi hayi anode ndiphakamise phambi kwabantwana yo ndone phambi kwabantwana nje ndifuna nosulelwe ngelilahle madoda lo mama ngulo eKapa ebelindwe ngobhishophu nabapostolo bayebagoba abapostolo ezinyaweni zalo mama bethatha umlilo naku kanti umfundisi ubekhona lingqini ungubani ke wena kangumpostile malahle mama xa sesigqibile ukukuthandazela uzawuphuma kanje ubuyele endaweni yakho siyacela ke utata basincedise ukulungisa emva kokuthi uzoma abadala bazophumla umuntu othi nami ngifuna ilahle ngifuna umlilo engumama after egqiba tata kuzasabona but ngoku baba omama beba kwindawo abazaqashina kuyo so siza kakuhle sesikaze umsebenzi ngena masebenza uyathandaza no bengikhobe abantu belingaminani kanti nevolume bonus ngadi no bengikhobe nje la yangithanda ngayasikhala ukuphela lekona zawona Jehova only Lord Sinolilo God Jehovah only Lonely Lord sing God to the from Cape to Cairo in Africa, yes, sing on me, God Jehovah, only
kuba kaloku bekushumela phaa kohlula osisi omama, kodwa ngoku akuzuphinda kubizwe kuthiwe osisi. Kaloku ngoku sekuyinto eyi-one, wonke umntu omdala onomntwana okwiposition yoba engumama yigame yabo. So singabisamanayo kuthiwa makuzosisi, mabangene abantu abazi-single parents kule thu yomama nabo. Asikuhlule kaloku ngabantu bonke abazeleyo. Ayinavizitha emamvunyele nto yakwaThixo. Noba ungumama ovizitheleyo ufike kakuhle, masingene bangcwele masinga usho kanjani? Alright, fine, okay. Kuthiwa kuhanjwa ngendlela. God bless you. Zero, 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 zero.